tau kau whata ke tau whakawheta ila ke o tua. I whainga maari e whaka osi o pola kalama koeni ko tau uhu. Pongpongi ki he kolosi. Mau inga lahe au pito. Ko tui, ko hingai no whakakau e pola kalama koeni. Tau kau whata. Ko e fia lahe. Whapapa ke tene kuini. Ko takia pa ngawe a whawhine. O ku makatu ungai ki pola kalama koeni. Ku whaka inasia ki mautol. E he se tailahi. Ka koe konferenis kakato. Ko kole ke uwhangai whatap ko toa pe. Ko toto wa whaki. Ka ata ke mau whahokat pe. Ki pola kalama whaka osi ko eni. Whilawe i pe pa moe kolosi o ku toka. I he kele eiki o tupo uraki. Pag mau inga lahi au pita pongpongini ke ta whakaukau. Ke ngahi mea ku o tala whiri me kakai o e kuonga o e wholafola. Hange koia na e tau whanonga ke e sāpate. Tohea paula ke kakai korinto rake vahe. Veso noa tolu ke wanima. Whamatala mai ai. Ai ikai ke mahino ai kolosi. Pehe he kausiu koe mea ngari vare ia. He koe uhi wiku asi isue ke kolosi. Hange hataha kune ko tau tea ia ko hi koha ni hia pe koha ni hala. Pehe rewa he kaukarisi iyo mau whaa mau tolu koe kolosi ne tala noa maha mea whakapoto. He tala whiri pehe ak nau tolu koe na ihe kuonga mua pe moe whakakaukau uluaki e kolosi. Whaamange pe ihe konferenis ko ni ki tauhanga liu. Liu e whakaukau e kolosi. O hange koe ni koe whamatala a paula. Ka koe kolosi ia. Koe mau anga poto. Me mau anga iwi. O hataha ku tui piktai ke eiko si sukalaisi. Ma o hata whainga maari e pongpongini ke tau lotu. Tau hu. Tau kore ke o tua. Ke toi ai ke toi mahu inga maarian ka te tau tolu e kolosi. Kongo me ai e ua o stala mai pe. Kai ke ngata pe e tohe aparo ke kakai korinto. Ka koe toi raki koe whamatala pe a efeso. Kai ke ngata ai. Ka koe whamatala ia e toe nga koe o e kau. Ka apostolo. E nauhanga whaka hiki ai kolosi o sisu. Koe makatu unga pe ia na e lava e tangata. Ke toi whakafoki mai. Ke lawa toi whelawe. Whetahui akme o tua. Ko hi koe pekia sisu i he kolosi. Mau inga lahi au pita tau siasi. Mau inga au pita e tau tuka ateline. O whakata tau ke wholafola. Ka koe whehui ko tau whaika tiki tau tole pongpongini. Wiaha tau kehe. Pe mok nau tolu koe na e whakakaukau koe kolosi koe mea ia whakamaa. Pe koe kolosi koe mea koe ke ngari poto ia. Ko tonga he ahoni pa mo kolosi koe o ku toto wha. Ni mala e. Mahu ingai ke tau whakapapau. O koe tau whelawe i mo kolosi. Ki mu apa tau tak osi a konferenisi. Ke tau whakapapau i. Koe mea koe iwi. Mo mea koe poto. Koe mea pea kuma me kolosi o sisu kalaisi. Pea ku lava ia. Lava ke a usia pa lava ke mak. A iwi pa moe poto pa me o tua. Maka tu unga pe. I he whelau lau na e whai. E o tua i hono alo ko sisu kalaisi. Ka tau mawai mo uia lahi au pito. Pa koe ngō mea i ne ua ko whaam ke tau whakaukau lahi ki ai. O ngō mea i ua whe mauia e taha koto ape. Ko iwi ke whai ake no whatongia i mamani. Pa moe poto ke lava ake e whatongia. Ka koe mea te pūwe. Ka pau koe iwi mo poto koe ia, i kai ke te ausi ai pule anga o tua pa mo e maa ni one o tua, hale wano anga. Te tau whehui ka te tau tole sia si e pongpongini, tau whewhe ai anga e ku whakawhea ngai ke kolosi. Koe ni ku osi o me kolosi ki lotoni, ta mo olunga koe. Ka mo whakaamange pe tau ki polokalama whaka osi koe ni. Taimi te tau whaia ngai hufia, tau hanga mo a whehui ka te tau tole. Kua ma uivi, whaka aho pe me kolosi. Kua ma ue poto, o whia ma ke omi,
e o tua ma aku ka pau ke fo kolosi e ko pau ke tau whakawai vai i ki tau tolu e ao e o tua pa tau tui pik tai ki o tua ka toki lava ngo mea koe e wa koe poto pa mo iwi ko ngo mea koe e wa fufie mau e tau tolu e tau konga pa mo hoko atu ka e pongpongini ma whaampe ke whakamahino mo whapapau ko tau konfelenisi te tau matu kuat pa mo prokalama koe ne tolu e uhu heng ke kolosi tau os whapapau he tau tolu katoa koe e konfelenisi o ko lava mauivi mehi kolosi he aho kotoa pe ka koe kolosi ne whafafongai ai hanga e sisu o totongi ho tau moua totongi e ka lau ke tau te foki mai o fetu utaki pa mo o tua koe tamai pea omi lewa no lau mare ma oni omi ai ivi pa mo poto koe ya whaamang pe pongpongini ke tau whakaukau mo mea koe e wa ivi mo poto mau he tuipik tai ka sisu kalaisi pea mo pataiso lau mare ma oni la vai ke tau whanonga hao whanonga ikuna whanonga he mea aku pau pe tau te lava ke tau te uhinga ka tau to ke tau te falala ki a hai mo hai tongani pe taha na etuku ki langi e hono tui tongani pe taha ko kau siu ia na fidia e hotua kono tofi e kau isledi ko tonga hanga he tau tui tupo raki o firi ai otua ke hoko ia ko tauhi ko tokoni pe he tau rea whatonga ko tofia ko mau anga mo ui ko falala anga ke hange pe whaamange pe tau ki polka lama ko ni tau te fito ke mea ko ia ua tau hufia mu ai pongpongin ka pau te ke mau inga maarie ai fuaki e otuano ala tofe ta na e whakatupu ta tofe pau te ke mau inga maarie whaamange pe i he lava tau ki polka lama pongpongini oswa papau e hotoloto miniti ko toa pe ka kwa fie mau e poto pau fie mau ai ivi ko e ongo mea loa ko ia e wana e malava pe ke tau inasi ai ko pe kia ko na fai si sukalais i e kolosi ko tui e to hoko atu ai ngahi pa matala ke tau ngai ka venga ka ko fie au pita ke whafafonga e tene kuini pa mo pot ngawe e porokala ma whaka osi ko ni ko whaka tawange o e hoka tongani o hange pe koe kau karisi pa moe kau isleri pa koe kau siu pe koha te matakari ke hatongani e kamataanga pe tau hoko koe kakai karistiane whanua karistiane na e whakotu uia e whoaki ki tau tolu whoaki e tamatu i aia ke tuipik tai ke otua i nasi i e whakakoloa koe koe poto pa moe ivi ko tui mo smea mo toke tau ngai le son keke wa pau o pehe ai tamatu i pa mo si pinga ko ne tuku mai ha me ka ki tau tai au si ai poto pa mo ivi ka lava ke tau i kunai maman whanonga ko mamani ha me ape ko tau tofi ai ko ke te falala tonga ka te meta fatu po hawi ko tau tofi tau whakatawang e pe pongpongini tau mo whakapapau whakapapau ko mea tau piki ki ai ko kolosi ko e pe koe whaki e sisu whaki e tamai a sisu kono alo pena e taha ke pe ki ai e whamore mole e kuanghala lava ke hau ke teia haminiti pe ko tono no pe ko vete pe ko ata ke urea ki ai ke ukore ki ai ke amanaki le rei ki ai hinga ia ko e tau polka lama i kolosi whakatawang e pe mo Kirianga e konfenis ko ni kuia itu unga make o kolose sisu ne fafofongai ai fahinga fongan e fowai e ko sisu kala si kalava ke famolmole tawang hala palava ke tau te fitu taki pa mo otua mafi ai ne foaki mai ai ivi pa mo mafai fope e kolose ko o sisu na si kalu se fai ai ko kole ke hoko ate tau proklama pe fai e tau lotu malo apito Folfolahimi te tau hivaini, ni mangiau no fulmata au himi, ni mano taha mokatako mea ke tau hiva. Eiki ko toho o fa, he kakai mama o atu. Hanga mai e a Fiona,
oua te ke la ka iau, oua eiki, oua te ke la ka iau. Sisu ko mau hui, na pe kia he akau. Folo fola ke mo ui, ai fu mateni ko au. Hui au, iho o ui au. Si ala mai ni ke mo ui hiki ke haere atu pou e tai tui puke ke tu mau ngā au e mai lau malie ngā au e mai ke mo puno ke tau lotu. E o tua mafi. Ai tamai alo lau maria maoni oni koe ngai hua whani o e tua peta. Koe ngai hua whai au ku misteri pe ko mai mua o koe kai malawa ke au sia he ngataanga o e tangata. He ku fatu pea pau ai taimi pea moe aho. Pea moe feitu. O mai mo ai awhiona. Koe mau au sia ai ahoni. Koe palani pe ai awhiona. Pea na mau whanonga mai he uri o e pō. Nei kai te mau misi ki ha mea e ta. Awhiona toko taha pe. Nā ke awhio ia e hala whanonga. O e pō na mau whanonga ia. Pongpongini, koe misteria. Ko mau wakai ki na tula. Pea mau wakai ki ho mau kau ngā whono ngā. O ku mau i nasi he mo ui. Koe whaki pe ai awhiona. Pea mau whamoni ai ki he ngā ue koe whai he awhiona. Koe misteri mo ia e kolosi. O ku tō wha he api ko pule laa. Pea ku tohoaki he iwi. Pea moe mawhai. Pea moe poto. O e kolosi hawhaka misterini. Ai lau maari e o e konferniska kata hona te au mātaha. Ke mau unu mai pea moe loto. O ku whakato mala pea tui mo oni. Pea kune fesi ho mau loto. Ke mau tukulolo. Ka hiki e huafa o e awhiona ke mālunga ta. He koe huafa ia, o kui kai ke ia e hano tatau, mea kui kai pe hano kākunga he universi o ku mau iai. Koe huafa ia, o ku talamai he puna ke, koe huafa ia ke pelu ki tui ke ai, pe whamoni ke ai e lelo kotoa pe.
Pea koe huafa o e a whiona. Huafa pe e taha o mo ui. Pea kune whakamo ui e lau maari e o whiwhine pa mo e tangata ko toka pe o kutui ki hea whiona. Eiki koe pongpongi whakakolo aeni. He kua mau wa usia e polo kalama whakaose o e uhu hengi ki he kolosi. Koe polo kalama au kune hanga wei ki mau tolo. Pea whakamanatu. O ku mahu inga maari e pea ku toki uhinga maari e kolosi ha whakamisterini. Koe iai pea e awhiona. Whamatala e au e pongpongini, koe ia koe kai whakatamala pea e tui. Hei kai ina si e hia iwi mo e poto o e toka terine o e kolosi. Pea mau holo ki lalo, whamore ke a whiona. Ka kai ki mau tolo, ke kai te mau loto ke mau tukulolo. Ka kai ki mau tolo o kui kai te mau loto, ke mau whakawaiwai. Koe ka kai ki mau tolo, o mau tai whie auna. Ka koe ka kai ki mau tolo, o mau alo mo whoki pe mehe a whiona. Whamore i ki mau tolo e o toa e pongpongini. Toko moa ke mau hula atu. I he whei lau mao ngonga. Na e whai tātu o taha e o alo ko sisu kalaisi he kolosi. Kai whie whanongoa e loto tatau. Ai whei lau o ko mau hiki atu i he pongpong koe. Eike o ko mau hanga atu. Whawhetai atu malo. Ai whakalau maari e rerei. Ai tahine koe ni. Mo e whare o tupou. Mo e tataki o ko whai. I he pure anga pe mo e siasi. Pe mo e mai moa hano uki ho kakai. Ki he pure anga o e a whiona. O mauhanga atu o whawheta. Whawheta i atu ki he a whiona. Ko e toka mai ho lau maari e. Ki he konfenis kakato. Hono te ao mātaha. Neo ngona e hangi kai hoko e mau amanaki ko hiko na tula. Ka koe whamatala i pea o e a whiona koe misteri. He uke heka he ha wha pe hala he pea au. Ka koe a honi ko ke kotofa pe aho pe mohono taimi. Ki he ngā ue ke mau whai. Whawhita. E to e whawhita i koe toka mai ho lau maari e. O ke whakakato e ngahi polo kalama kotoa pe. Ai konfenis ono te ao mata. Mau whawhita i ke a whiona. Koe kei tūholoa ki o wholwhola. Koe ka pasa whola uia ke halawhanonga ke mau whowai me taimi ki i tāniti. O mau whawhita i au tua toa. Koe hoko mai hola umari e mau nuni ke mau iwi ai. Koe mau iwi whakalau maria o karistiane. Ko lau maari e mau ni onibe. Tōmu e mau whawheta i he pongpongini. Ko e a whei tau lalo tatau ka ke aika kanu i ho alo ko sisu klais. Pea ke hifo mai. I he tatau e tangata ke pekia i he kolosi. Ko e pekia anga whakamaia. Ko e mate anga ia o ha tangata hoko ea koe loma. Ka ko whai he a whiona. Ai misteri ko ia, ke whakangata. Ai maanga o hātangata. Ka ke hoko ai kolosi. Ko e pole anga. Ka e hoko ai kolosi, ke mau piki tai ki ai ko mahu mo ui anga. Pawhitai e ke ofa. Malo ho ke mana tua ke mau tolu. Lolo tonga pe mau alu i mala pe mau tau ki monu. Tai alo ai ahoni ke a mau tolu. A whiona pēnā e toka fufu o tofa ho mauhala. Te mau whawheta ia i he pongpongi. Mau whamalo atu he whainga maria o e aho. Ko e whainga maria ia nei tūtoni pē a whiona. Ko e misteria ke whanonga hātangata. Pea mau hanga ki he kolos hawhaka misteri. Pea mau whamoni ai ki ngā wea e a whiona. O ke kai whaiwhaiange pea mau ilo. I kai te mau au sia. Pea o ke kai o tua. Te mau lava.
ke ilo ai ngau e a Fiona. Ka aku tuku fufu i he kolosi kwa whaka misteri. Ai whekau mātonga. Ko e whekau o kune uki ki mauto. Ko e kolosi te mau fotu ake ake. I he aho o hoko mai. O mau whamalo atu. E ke o mau whamalo atu. Malo ho whakalau maari e rei e tahine koe ni pa mo e tataki. I he ngahi ngā au e kotoa bea e whonua pa mo e siasi. Mau loto. Lau maari e maoni oni. Lau maari e maoni oni angi mai. Whakapolo ho tahine koe ni. A ke a iwi whakalangi. Ke kei hoko a e ne mai moa pa mo e ngā au e kotoa bea. Ke kei hoko ia koe sipinga mo ui ki ho kakai. Nai koto whapehe a Fiona. Ke pehebe. Ke hoko a haamohe ofo. Koe taki ki a te mautolo. Tā boaki. Tā boaki. Tā boaki pēr whakamonu ia mai. Mau hapai hake a e tamatu i. Ke a Fiona. Whakase pita ki a. Ai lau maria o e a Fiona, o e poto mo ilo mea. Ko e poto ia, o e kolose o e a Fiona. Tā poaki, tā poaki, tā poaki pēr whakamonu ia mai, ai whare o tupou. E ke o mau hapai hake, i he pongpongini, ai pare mia pēr mo e pureanga o tonga. Ka māwai pēr mo e a Fiona, kai malawa ia, ke tataki ho mau ki whonuan. Koe mea ea o mau hanga atua i he pongpongini. A iwi, pia moe mawhai, moe poto e kolos ha whakamisteri. A e kolos, kua omi, ke mau sio loto ai ki he kolosin, na e pekia ai ho alo. Tua e poto ko ia ki he pare mia ka mau e pureanga. Ke tataki, ki mau tolu ke halao e moni mo e totonu. Pia ke mau ilo ai e whinangalo e a Fiona. I he ngā ue te mauwha. Mahuwhi a te o toa, i he pongpongini. Ho ek no pere ho mau whonua. Mau lot ke a Fiona. Whakapulu ki nau tolu aka e whai mo oni. Whakapulu ki nau tolu aka e poto whakaotua. O ana tu ke e hanau mawhai. He kui kai whinangalo pehe a Fiona. Ke tāpua ki nau tolu pe whakamanu ia. Ke hoko e nau mo ui o riu kama. Ke nau whalala kato ki a Fiona. Mahuapai a ke e pongpongini. Tangatai ki paisteni ka mais ke talahi. Mo e konfenis ka kanda hono te au mātaha. Ei ke o mahuanga atu. Ai ngā o e mawhatuki o e whalearea e lotu. Kei mauiwi pe he kolos o e a Fiona. O ku mau lotu tā poaki. Toka mai ha monu, toka mai ha kres, toka mai o tua ho whinangalo, ke konferenis hono te au mātaha, ke kei tataki a ki pēa i vio e lau mario e a Fiona. E ke o mau hapai hake, ai siasi, vahe whanua hapai pa mo e tari o e konferenis kakato. O mau lot ke kei o miwi ki ho kakai. Koe ngāu e koto bea o ku whai, koe ngāu e ia, o nau maui me he kolos. O mau pore ai kolos o e a Fiona. Togoni mai. Ko e hae ngā ue te nau whai i hono tari o konferenisi. Tuke ke e hae mafi o e a Fiona. Mau loto a te o tua he pongpongini. Ko hi ko siasi e kuolo nuku. Pea moe mau inga e mau uhu pongpongi mai. Ke kolos hawhanga misteri. Eiki. O ke e whio mai. Kai lama ha taha ke mausio ke he loto ha tangata. Moa whiwhini. A Fiona toko tahape. Mau kore atu ho lau mare maonio ni. Haere mai ko e awhi o ke keina e kovi koto a mea mau ngai mo wini. Haere mai ko e. Pe mo iwi mo e poto. Whao tua o e a Fiona. Tongi a ki he loto mo e lau mare e. O e taha koto a pe. Ke mau hoka kakahi o mau whakata mala.
Ke mahoko e kakai o ku mautui ki he awhiona. Te mga tuonga i he mautui o mau ko e sisu ke he mau ngahi mo ui. Mo mau pi ki tai ki he pekia na ke whai e kolosipe ke toi tu po hi ke ufi e mau ngahi anghala. Pai haere mai a he hola o mare maunioni o ngā ue e te mau tolu. Whai o mau whakafo ou. Pea whai ai pe ho mau ohi. Whai ai pe ho mau whakahauhaua. Ke mau hoko kakai ko mau tonuhia. Ke mau ai mau ni oni hauhaua. Ko imisi au e a whiona e te mau. Mon be punake, si su o mea koloa. Ai loto fu o. He koe loto hauhaua. Ko imisi au e a whiona e te mau tolu. Tuku mua ke pehea e pongpongini. Ko e mau uhu mai ke mau e imisi o e a whiona. Ko iwi au e kolosi ko hafa misteri he api ko pule la a. Pe tu ke mau liu kawai. Mau whaka kato e mau mo ui ma au. Ke ua nā whaiwhaiangi ha ahu. Ko i kuna e whiri e te mau tolu. Pe tu ke mau hoko e kakai ke mau malanga. Pe mau ongo atu ai kolosi. Ange koe whakainohino e apostolo. Mau whai pe he whainga maari e mo i kai ha whainga maari. Whai he taimi ko tope. Ke he peke mau ongo. O lang e whiona he ngā oe mau whai. Ek toko ni mai ke toe ngahi polo kalama e konferenisi. O ku toe. Ko e mau kore. Toko ni mai mau tolu. Ke hiri e konferenisi koe ni. Ke hange koe, he ak whakao se a helo, pa mo kau mo aki. Ia tek mau tolu, koe mea te pūe. Ke ia tek mau tolu ai a whiona. Mau ai pe. Ke koe mau ai a whiona. E te mau malawa, o whai ai ngā ue ai a whiona. Eik, i longa ngai mea o tonu ke mau sia, he mau lotu vai. Whao lotu ai a whiona. Mau holo ki lalo whaki ki mau tolu e pongpongini. Ho mau sino, ho mau atamai, ho mau loto, ho mau lau maari. Ke whai pe ho ngā ue. Tuku mua ke hoko e mau mo ui. Tai ao ngani. Ke polata ke ho ngā ue he koe ni mua ka hao. Taki mua ka mau mui atu. Mau tūlolo kakato whaongongo atu ke te koe ni mua ka hao. O mau loto kore kota be ngai malo hini wafa pe taho alo. O sisu klais ko mau eik mo whakamo ui. Amen.
Ko le pe ka pa ku hena ai tau tupu. Wea mo lava o whai maha tau fo hiwa. Pa malo o pito. Pe ka pau kai ki mo mate teo ki ai. Pe tau hiwa pe hahimi. O kwa. Tau hiwa pe hahimi. Malo lahe ta pita ki he tau tupu, malo apita mo ua mai himi ka taton pe ke kolosi. Kato ngai angi o ku ua e whakaukau koe ke kolosi. Ko kolosi koe na e fua e sisu o whamolmole e tawang hala. Taim ta tau pe, o kue ai pe ai kolosi o tau toluk tau mui mui ke a sisu ke tau fua. Pe ke lava ia fua, ka pau kai ki rak mahu inga maari ka te kita. Ai kolosi koe na piki a sisu. Mahu inga upita ki taimi wha os koe ni ke ta whakaukau. Koe hana kolosi o ku uhinga pe whakaukau koe kolosi. Koe mea eo kai ki te whakaam ki te ki ai. Koe mea pe o stofa mahe iki ke te fua. He koe fua koe ia koe tokon lahi ka kita ke te whakavai vai. Tokon lahi ka kita ke te hanga ke o tua o kore tokoni. Tokon lahi ka te kita ke te mata ki whakapapau i he te mo ui. Koe karistiane o ku iai kolosia ke fua.
Pea koe whakatātā koe o se o mai, o se whai e sisu. Whakatātā koe tonga ni fua kolos koe ia, o se whai e tau tui uluaki. Ia pongpongini, whaamange pē, koe whaki, polkama whaka osi koe ni, mahu inga maalia a pita te tau tolu, ai ngo kolosi koe ia e wa. Ia e kolosi sisu, ka whewhe ho kolosi, whewhe ho kolosi. Mau pe haivi ke lava fua, ka pau lewa kui kai, koe hufia koe ne hoko at koe taimini, e hufia lewa, ai ngahi ka veinga, e lava ke toi mau inga maalia ngiai, ke te tau tau e kolosi ne fua e eiki, ai kolosi koe tau tui uhingai ene ha i he kere ko eni, ko hiko e tama ko tupo raki, ka whewhe lewa ho kolosi o mo kolosi o oko. O lava fua, pe tau launga, pe hoko e ko ha mea ko whakatupa e ha mamahi o toi lahiangi, pe pai ikai, tau whenga lewa ke tau hufia pongpongini, mahu inga maari e ai kolosi ka te tau tolu. E tau hoko atu, ko e hufia, lotu fia uraki ia, polo kalama, tu wai ko whai whikau ko se net fi sapi, ko pai ke lama mai. Ko kore ke tare kita e pangai kai whiwhine, pamule more kai whafofonga i mai, ai tau waiwahe e kawenga uraki, ta mo take tau lotu, malo. Sea ko kore pe ki ta ka whata, he whakatapu ka kato e lotu, kamata moia e talamua ko whai, e he Palestina ko malolo, whaifkau malolo, ko MC o e pongpongini. Kai whakakato ai whatongia o e uhu hengi ki he kolosi, aia ko tutuuni he asenita ki whakawhatongia aki, tai ne kuinipa mo ne potu ngawe, pako whamalo atu homo lava mai he pongpongini. Koe ka venga e kua whaka hoko atu koe whakawhetai o e iwi o e kolosi. Pongpongini koe tau omi peo whakawhetai he iwi o e kolosi. Pako nole e soni whakamama te ulau atu. Koe ipseli ke kakai loma, nima e wahe, ves nima ki hongo fulmataha. Pea talai hai koe mea whakama ai whakatua koe ia. Ko hi ko tau malingi mai e ofa ai o tua i o tau loto i he lau mali e maa oni. Aia ne foe kina ki tau tolu. E ka paua ne pekia a kalaisi ma e tau o whaka o tua mate. I hoko ai kuonga totonu. Neongo na eke i vai ki tau tolu. Seuke. Neongo ko hawhai totonu. He ilo pe koe hai hataha tene fie mate maana. Iyo, ka pau ko hatangata lelei, toka angi nai hataha tene fie whakatoa nai o mate maana. Ka koe o tua kune whakaha ai mo oni o ene ofa a ana kia tek tau tolu. Ie pekia a kalaisi maa tau tolu, lolo tonga au tau ke ianga hala. Pea ka pau ko ia, pea ka kuo tau mauni ai whakatonuhia i ono taataa, pea hua noa ho tau whakamo ui, ka whai ia te ia, mei he houhau. He ka bauna e whakalelei ai otua kia tek tau tolu e pekia hono alo, lolotonga ene fili aki ki tau tolu, pea hua noa ho tau whakamo ui, ka whai he mo ui a ana. Ka kone hoifua mai, pea ika ia ko ia, ka aku viki foki i e otua ki tau tolu koe ni, koe mea i o tau eiki ko si sukalaisi, ai toko taha ko ia, ko fou me iai, a eni ai tau mau whakalelei. Konferenis kakato ka umaa ki tau tolu ko toa pe, tau whakamahu inga i ai uhu hengi mai ki he kolosi, ko no ngalu tukue pe me he asenita ai konferenisi, koe ka veinga ai pongpongini koe whakawhetai pe heivi o kolosi. Koe whaunga e whai ake e tau lotu hufia, pia kou kole pe ke tau whai ake mua e ki whaunga koe ni. Tala noa hanga tonu, tala noa mahino. Ka pau te ukole ki he tangata eki whai whekau, tale kita whakalau maali e, ke o mai mua e nau veni, ke whai ake mau ngawe.
O tau atai na pe ki ne iyo, pe tau atai na pe ki ne ikai, pe tau atai na pe talamai, o lewa, toki o atu, he aho apongpongi. Koe whaunga tau lotu hufia, ko whaamu pe e tokoni, o hange koe lea na e whai, talamua e whai whikau e mere ana, ko lava e tau awao e ngahi ka venga, me ulaki, ua, ko ia umai koe ni, ko ki tau tolu moho tau o tua. Ko ulaka venga koe mo oni e tau whakatomala. Owa na te ngawe aki ka tak whamore more, ka venga whika ulaki, pa koe whaungan te tau lotu aki. Moni e tau whakatomala, koe hae whakatomala, koe mamahi moni o kloto, koe uhi koe ngahi angahala, mo kumato aki whainga ke mahu ime iai. Koe tau lotu nofo pehe kore whakamore more ata atape. Vete, kore whakamore more. Talamai ulaksione vai ulaki vesi va. Ka pau te tau vete tau ngahi angahala, koe nianga whamoni tala o whamu, nianga whai totonu, kau ngā kau ke whai hok whakamore more. Ka veinga ulaki koe te iai, ha mea ke koe tau vete auri liki pe e tau mo ui ke eiki. Ka veinga hono ua, tau ngoi ko ata alelei he malu malu e kolosi, mo e fuivi e kolosi, koe tau whakawhetai ata tape, he mo oni o ne ofa. Koe hae loloto ho whakawhetai, mo e ku whakawhetai he mo oni e ne ofa, ko lawe tonu mai he whakatau ataina whakatomala, koe whakawhetai ata tape. Ko ngā no tolu, koe tau hufia, ai whehikitaki ai konferenisi. Hufia tangata ek Palestini, hufia e kau whaiwhekau, hufia e ngai whamili e kau whaiwhekau, hufia e potsias e ui ke hiki ki ai. Mahu inga tau hango hufia, ai whehikitaki ai konferenisi. Tau hufia e senturi e kolis Queen Charlotte, pataloni, ka wako tutuku, pure ako lolotonga, mātu a tau hi whanau. Tau lotu pe, i he teu peo e senturi e kolis Queen Charlotte. Hono ni ma, senturi ua e lotu. Polo kalama ko toa peo ku fatu. Ngai fotu utu ko toa pe senturi ua e lotu, tau nofo taha pe ai. Kalama ia ko koleat ko kaweinga whaosi, ko tau hiki haki ai ako tapu, ko whare huufanga o whonu he mohu kelesi mo mohu iwi, whakalau maarie. Koa orita o ku mohu ai ai ngai tala ofa monu ia ai otua. Ki nau tolu. Whaiwhikau toki tātari ai niu mei tolu. Whaiwhikau te vita tapu elu. Pea mo pasta pensi mantonga. Pea mo iako tapu. Hangepe ko glave atu. Kahili peni o ko kole atu. Ke punake fasi mai ho fina ngalo sisu. Pea ko lava pe tau vete. Whakatomala o anake e meni. Ke whakamanatu atu e kaweinga hono ua. Hiki hake ho whakawhetai. Whakatatau ke whakatau kei. O e hala whanonga o e tau lotu hufia e pongpongini. Whai e whakawhetai. He fu ofa mo oni ai o tua tau tai maari ai. O anake e meni. Hoko atu e kaweinga hono tolu. Te ulau atu. Manatua e konferenisi. Mo ene whehikitaki. Wha o hoko pehe atu. O tawa o ke whakaosi. O e ka venga mono whama opo. Kole ke puna ke. Whasi mai ho fina ngalo sisu. Kumia e lilo holoto. Whakawhetai aki ki he otua. He loto e amanak lelei. Ko e kole pe ai whanau ke nau tamai. Ko e unu mai pe ai angahala ki he maa oni. Ai loto tui mo e amanak lelei. Pea ke tau ataina. Peo ke whai tuulu tui, peo ke whai he lilo taha, kalanga leo lahi. Whakawhetai aki holoto, he whakawhetai e mohu iwe o e kolosi, ho whina ngalo sisu. Whakawhetai eki. Malo. Tua mau povete atu e kungahi ang hala ko toa pehe ao e a Fiona.
Mamai moni o protoko wiko ngai anala. Fai hamumu ai. Te kune wesia o kauna funga. O ko kore whakamore more atu he ao e kolosi kuna o e a Fiona. Mono iwi whakamore more. Koe tae tāu au, koe tae whiunga. He ao maa oni e a Fiona. Vete atu kia te koe. E ku ngai whakakaukau o tō mama o me whinangalo e a Fiona. E ku whakawhea ngai mo ui. O kui kai whisiki ai. A iwi ho lau maari e maa o ni. O kore whakamore more atu. E kai kauhala tatau e ku malanga mo e ku whakafotunga mo ui. A e ku ngai lea o ku ne tukuhifo o ku kau ngā whanonga. Ko vete mo e loto whakatomala mo oni. E ao e a Fiona. Ko tua mo oni pe ko ia. Ko tua pe ko ia e whakamore more. Ko tua pe ia ku tangi mo tau tapa ki ai e halaya. Ki ha mesi. Pea ko kore whakamore more atu he ao e mamalo e kolosi kuna e a Fiona. I e fuiwi ko ia. Tawange tamai. Ke tafe mai o whakamore more. O lave ai e mo uini vai vai. Pea ko whakamoni atu. Ke lawe tonu mai a ki nau tolu o kuiwi lahi, ki a ki mau tolu te imo vai. Ke pou ai loto si i, pia whaka ai e fie mui mui. He ko iwi ho kolosi, ko iwi kuna. Mau fua ki atu ki mau toluni, o mau whanga ki kolosi tau ta. Whaka lawe atua ke kolosi whaka mo ui, ki he kolosi iwi lahi. Ke oua na mau teki, pe holo mui, pea oua eiki na mau si aki ho mau kolosi i ha potu e hanga li vare ai e fofonga o e o tua fua kolosi. Ke a awa ki mau tolo e ko eni mo e kaha una. Ia sisu klaisi ko mau eiki mo whakamo ui. Amen. Mamalola he tau pita ke lava e ufia e tau ngai kawenga o tau whakaose aki i he pongpongini i he uhu ki he kolosi. Ka kou kole atu o ku whahamai kua e tau tupu hene, kua e pe nau ki lesoni, pe kua nau hiva, na whakaam ke whakahoko, whawhi at ke mo kamata le ke whaere wahe taimini, pa askapata ki tukwate whanga maarie, polo kalama koe ne whakanofo e ako tapu. Ua hiva pe mo ha ki lesoni, mao, sai au pita, mo kataki mai o whakahoko ia. Ko e polokalama o e uho hengi ki he kolosi whakamisteli. Teu mai ai a e whanau tautupu koe ni. Ko e whanau tautupu. Ke whakahoko a e leso ni whakatata. Lau manu matapua ki mawaipe a e tau whanau tautupu me ngai vai whanua. Tatau pe e vai whanua hapai. Ko e vai whanua e ua. Whanau tautupu me vai whanua baba o. Ia e tautupu whakatataha me kolo me tonga tapu pe mo no sila. Aia ko kinau tolweni o kinau whakahoko ai lesoni pe mo hiva o e pongpongini. Tolai pe whanau tangata pe ke tau whanau whiwhine. Tuk mau e nau tui. Ke nau whakamooni mai eiki ko siso kalaisi. A whio e tahine kuini o e taloni, ka koe e takia, ki he pot ngau e a whawhine, a e si hasiwe siliana tawa taina o tonga, a e o ngau tataki, a e polokalama hono tolu, o e uho hengi ki e kolosi whakamisteli, i he konfelenisi hono te au mātaha, si hasiwe siliana tawa taina o tonga, wahe whanua haapai. Iai pe ai amanake hoko atu ke konga honoua, ai a koe whale o e ako tapo, konga pe o e polokalama ai konfelenisi.
Ia ko e whakamahino ia e mauinga o e tali o e eiki ko sisu kalaisi. Malo lai tau pito ki he kulukuen pe me tonga tapu. Malo pito e teu lele. Pe mo o mi e hiva whawhiawhia ka te tau tole pongpongin. Ako e wha osipe. Uheni whakaonga mai koe hene kulupu abawau. Apang mo heni. Pe mo katak mai lewa ko hio ku toe pe mo whipol kalame taha o ka pau mo heni. Ia ka pau kai ke heni ia pa sape ka mau kai hoko atu ke pol kalame taha e. Mo kata ki o whakatoto o mai. Maka whatoto o mai o koe prokala mai o kua situ e prohe i e mea. Koe taimini whoki o ko teu mai ai vai whanua babao. Me he tapaaki ki he kolosi. Tiki mohanga ki he. Whanau tau tupu me he vai whanua babao. Iai pe mai nau ngai hiva, nau kawi ngai polo kalama. Ta tau pe i he whalealea e tau tupu. Iai poki pia mo e ngai hiva whekau aki mai kolosi hawaka misteli. Ai au ko mahena pe ngai whao. Me he whatawhata mawhana, me he otmoto lalo. O inasi ai whataanga ai wharealea o e loto. I he ngai polo kalama, po tau feia mo lakai mai e ngai aho. Ko tau sito aki ai. Ka koe ni te nau hiva mo e whakatata. E pongpongi ni kaukau ape. Toko ni mga forma fito. Tataki mai pe e he whaipekau. Pau ka mea havea. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in right paths for his name.
Tamoe afia to mafi tamoe tahine kuini kuina na spau peta pamoe conference kakato ho wait baby pa ba pala ko pe fa ngamali ko ni ta hoko at ki he fa no foko ia e ka o faiako ko le pe ki pensimani ka mate vita pe ki ka o fa no mo me mai ka motor na te ki he fra hoko ki mo ka taki o me mai pe tu lu tu mo laine beta alo o falo tola hi pe ka tol ko e tano kolosi ko e tano pe e pong ini mo pong ko tano i o he vani ta mo la mi la mate ta mate i ko tala no ai ko ka to anga ta ne la mi ko tano ki he vani ko e o wauni ono fonga ko fama bo pe ki he vani kai ke fuhinga mali e lotu kai ke alu ki he vani ko lotu loia lotu falesia ko lotu kaka ia ko lotu ne frahi ki e o tua ko tau ki he vani pe aku kai ko e hala ko la pe aku kai ko e hono ngahi nau ikai ko la mi alami ai o tua e pe ai whakahoko atu e o wauni koe anga maheni pe ia o koe ki te whaha te umake he ia mea pe koe mea e tahine kau whitongi pe koe o wau pe ia koe o tua pe hiki pa moe nau kore pe ki a te vita kene tataki atu ka mau hirifakini maatu pe malo. mau whana fuko e pongpongi te ke hoko koe whaiako o iako tapu i ho o mou iako muakwa i ho ako mo ui e mo ui a kalaisi te ke whamua ni pehe i a whare ako te ke whai ngā oi ai i a hao whanga te ke huluni ai i hua whai tamai mo alo lau maari maa oni amen. E mere koloa tau mea. Koi ko patongia o te mautau ko tau mahe nisino. O ia ko tapu. Ma whakanofu koi i e pongpongi. Ke ke hoko ke whine whaiako o ia ko tapu. Ke whaiako i he rea aku moi mui aku. Ke ako mo ui, e mo ui ho tau e ko sisu klaisi, pia ke ako a. Na pare ako, te ke ngā ue a. I ka hao haonga, te kua whio i anga, te ke kau ki a. I kua whae tamai mo i aro, kau maari maa ndoni. Amen. E whakawa. E a sena whau ki ngā. O hika whatongia. Te mau tolu ke kau whakahino e ako tapu. Mau whanofu koi he pongpongini ke hoko te whine whaiako. O e ako tapu. Ke ako mo ui i ho tau e ko sisu kalaisi. Pia ke ako. I ho mo ui aki, mo re ako. I ha whare ako, te ke ngā ue whakawhaiako ai. I ha hao haonga, te whakatahaanga, te ke kau ki ai. Wāwhau tamai mo aro mo lau maare maa noni. Amen.
suri e te whangalahi e te. Ui ka whatongia i te mautol ko kau whakahinghino, o ia ka tapu. Koe o mau whanofu koe e pongpongin, ke whai ako, ke whine whai ako ia ka tapu. I ho ako mo ui o tau eiko si sukalaisi. Pea ke mo ui aki, more aki. I ha whare ako, te ke whai ako ai. I ha hao haonga, tege iai. Mo ha whatongia, tege whai. Wa kwa tamai mo aro, lau bari ma anone. Amen. Amen. E whatai mo manu a kau ola. Whatongia o ting mautou ka kau whakahino e ako tapu. Koe ang mau whakanoko koe i e pongpongin. Ko te whine whai ako o ako tapu. Ke ako mo ui o tau e ko sisu kalaisi. Pea ke ako ako. Iko mo ui ako. More ako. Ia whare ako, ke whai ngāu iai. Ia hao haonga, te ke kau iai. Ia potu te ke iai. Ma whatongia te whai. Kua whetamai. Me ara, lau maare maan on. Amen. E kato kakala ki ha. Ui ka whatongia o te mautolo ka kau whakahinohino e ako tapu. Mau whakanoko koe e tōpungin ke hoko ko whine whai ako. O e ako tapu. I o ako mo ui o tau eiko si sukalaisi. Pea ke ako, o mo ui ako, more ako. Ia whare ako, te ke whai ako ai. Ia hao haonga, te ke iai. Whatongia, te ke whai. Wako tamai, e aro, lau maari maa on. Amen. Olivia talakai. Kowe ko whatongia ko tuka te mautolo ko kau whakahinohino e ako tapu. Oia, mau whanoko koe e pongpongin. Ke hoko ko whine whai ako e ako tapu. Ia whare ako te ke whai ako ai. Peke ke ako mo ui o tau eki ko si sukalaisi. O ke whakahinohino, mo whai ako. I ho mo ui ako more ako. I hao haonga. Te ke kau iai. Ia whatongia te ke whai. Whai ka maari e mi whai ka maari. Ua whai tamai. E aro, lau maari maa on. Amen. E whaia, lesi. Oi ka whatongia o te mautolo ke kau whakahinohino e ako tapu. Kau whanoko koe o pongpongin. I hoko ke whine whai ako e ako tapu. I hoko ako mo ui o tau eiko si sukalaisi. Pea ke whai ako ako, i hoko mo ui ako more ako. Whare ako, i ke whai ako ai, i ka wheo i ana, i ke pau i ai. Whatongia te ke whai, i ke whai na maari o mui kai a whai na maari. Ua whai tamai mai ai, lau maari maari. Amen. E ui kou whakatoro. Ui ka whatongia o te mautolo ka kau whakahinohino e ako tapu. Ma whanoko koe e pongpongini. Ke hoko ka whine whai ako e ako tapu. I ho ako mo ui. I tau eiko si sukalaisi. I ho ako. I mo ui ako more ako. I whai ako. I whai ako ai. I a whio ang te ki kau ki ai. Whatongia te whai. Whai na maari e ki kai whai na maari.
Wa fa tamai mo a. Dalam malam malam. Amen. Chelsea Coca-Cola Football. Hoy patni ang motor. Betal payuhin ng tapo. Kaya mo paano ko yung win. Pero ako feel payak. Kaya tapo. Ikaw mo ako. Ikaw ako ko. Yung mo yung tawag ko sa palagi. Kaya payak, ikaw mo ako boleh ako. Yang payak, yung payak ko. Yang awal-awal, kekekauan. Yang patungilah, kedepan. Fai ngamari, mulai fai ngamari. Waktu kemarin mengalir, lalu alir makmur. Amen. Oke, patungnya untuk makmur kok hari itu ya. Kalau mau makmur kok yang mungkin kita kok pilih mana? Berapa? Ino wako mkui, ino tawe kususupazi. Ino kaya aku mkui aku morea. Yang kaya ini kaya kaya. Yang kaya aku kau jadi kau jadi. Patungia ini kaya. Ini kaya ngamari, mau kaya ngamari. Waktu kemari, al kalau mari maafkan, amen. Alo pe utau mahu inga ia i he talanoa Kolosi hei kai whakatau ia mo mahu inga ia ai o tua o whiwhia ia o tua whakalau kau maafana pau tala mai tala bega ngai mata monu ka ai wakawaka ai ngo tau kupu kere kere ai ngo tau kupu e tau hibe ia. E kai to'o ia. Pea malang ke tau wheloak mo tau o toa. E iai pe ngahi. Tamasi ko sisu e iai pe ngahi mata monuka. Koe tanga o he wani. Nea ngo ai pe hakau hiwa. Koe kawe ngā pe ia. Koe tau mo lami. Mea mai pe ki he o toa koe ni. Neo ngau talamai koe laione o siuta. Talamai ia. Pei me atu pe teke wakai ki halaione. Wakai atua koe lami. Ko koe ko halami au hauhawa. Lami au lavea. Koe lami ia nai mate tā mate i. E kia mau whawhetai. E pe mau whatau ma pe. Mo mātua o full mawha. E tō e ngahi kalau ni. He koe o tua be o whakau hiki. E te mau tanga ko toa be o tāu mo lami nai mate tā matei. Ai mawhai, ai mālohi. Ai whapapa, ai whawhetai, ai koloa, ai koloria. Alo eki, tā mo lami. Malo e fua Kolosi. Alo si su e kai kalofaki ho mo wi. Kai whaia kātoanga. To fie tui hapai.
alo eki. Tāpu e kina, pia whakamonu ia. Mo whailonga ia tuku pāko eni, whare loto siausi, tu pō uluaki. Malo eki. Ki langi ia tō taha pēa ia Fiona. Wafa beho alo, kalaiska ko mau whamoi. Amen. Malo ko lawa e whanofo. Mo kata ki o mea ke peo mea ko mo nofuanga. Peka hili e pokawe e popongini. Ko peki ako tapu ke tau whai peki ako whakailonga e whanofo e pongpongini. Malo apito. Ai au ko iai whakai amana ke toi hoko ato pe. Patu tene kuini ko whamalo lai ki ang whaiwhikau. E tale kita e ngā whalambarie, pia mo e tatake o e pot ngau e ongongo ai siasi. Whaiwhikau te tatapu e luelu, malo au pito e tokanga, ke whakanofo ai kau ako tapu. Koe koloa mau inga ia, ku tuk whakaholo mai e siasi, me whare o ene awhio. Koe whaosi pe i konga koe ni, koe whamalo, lo ta honga au pita te kumautolu, whamalo ata pita sea, kai maa tale kita e punga whawhine, o kumautolu kua mou toko ni mai, ke tau whaose polkalama koe ni ai uhu, pongpong ki he kolosi. Ange koe ana e hātu pe ngai whamatala, whaamange pe koe kamataanga lele ieni, tau whamahu ingai ai kolosi. E kai ki whaatokang kia tau siasi i mua, ka koe ni whahaere mai kolosi koe ni, o toka ia i heni, e whahake o whale lotu, o koe siai pēno ngai whekau. Ko tui ko osi whakahoko ate ngai whekau, ngai polokalama lahi. Ka te tau toe ki whaospe ai polokalama koe ia, i he whaos koe ni o e tau konferenisi. Koe whakatawange pē na e a oat ka te kumautole, whakaamu polokalama koe ni, ai kolose sisu, koe mau angaivi, mau angapoto, pia koe fungani o e whatu e whonuana, e muimui ai tui uruaki, koe fua kolos lahia, na i kuna. Pia kok tau tolu rewa hai ahau ni, ko whamanat mai ke siasi, wia tau whatongia. Whatongia ke whonua, whatongia he lotu, hai uhinga e whahaere mai kolosi, o whakatoka pe i he be whale lotu koe na tupo uraki. Ko tui o whawhangu ki tau toru e siriana, hoko atu ko e ni, o whewhe tau tauhi ki a sisu pa moe, whamo ui koe ne whae tau, ngai mo ui tau taha, pea mo tau whatongia, ke hoko atu ai mo ui tau paua, na e whakatapu iai ai tui uraki, ke take whonua, pa ne whatu ai ngahi ai whala fo o e kainga, koe na mo whatonga i e mea ne whae tahine, pe aku whaamia ke koe mea mo oni ni ka te tau tolu. Mea mo oni apita tau hanga ka sisu, he aho kotoa pe, ko tau mo i anga i kolosi, koe whaunga pe la vai ke tau ikuna, tau ukolosi tau tah, ka ke hata heta e hano kolosi. Ka koe ikuna anga pe, koe whaki ki a sisu, ai koe na ne fua e a kolosi o hao, pea koe sipinga koe tuku mai e tui uruaki, koe tonga kotoa pe we siriana, pea mua tonga pe ku whaam ki tau kau whataka ko hinga e prokalama mahu inga koen, pongpongi e tolu, a hono hufia, pea mono ate ngai kawenga ke tau tokanga ki ai. Ai ke, wha malo lahi at au pito ki e ngai kulupu hiwa, malo au pito mou kau whataka tau tolu e pongpongin, pea koe tanga ia e polokalama, ka kokoret ke whakaosi e himi, pia mo e kelesi e sea whamalot. Pia mo e whaipikau, lo te koloa. Wholawhala hei mtuku o e uhengi o e kolosi, mo e ngāwe a ngai pongpongi ni, tolu nge au fitunga fulmani mau himi, tolu fitu nima, mo kātaki o meha ke tau hiwa. Kau ka manatu he akau, mo i ane tuki whao au, oku mo tāfu ua pe,
ai loto moe atamai. O iau, he ta whihi foe, ai toto mahu inga whau, he tata a he o tua, lilingi ke huhu iau. Ofa e whakaha e hai, o whakakoha o whae, i kai whe unga pē mo ia, a he universe furi pē. Konferenis kakato koeni e tau tuku pā mo e tau kohnanite mo e kolosi ha whakamisteri i he konferenis te au mātaha. Tau ke atu pē kotoa a hoku lau maari eni ai loto mo e atamai i taimi mo i tanite. Pea koe kere se o tau e ko si su kalaisi. O whalahia e o tua koe tamai. Wheo hi mo lau maare maanoni. Ke tutuku ia pe mo e wheo hi angani. Pea ke whai pe o lau i kuonga. Pea tangata. Amen. King
e whakataanga ai whalealea o lotu konferenisa ono te au mātaha ko e uhu hengi ki e kolosi misteri. Aia ko e sea ko e tare kita ia ki pot ngaue ai kau whaiwhikau, toni e kau whaiwhikau mo e se tuata whakakonferenisi, whaiwhikau ko Pefoki kia whaiwhikau toka tāmele ana puloka, mo e tataki ko ia o e polo kalama, ko e tare kita, aia ko mele malinga mausia, whai e whepolo whalai pe mo e tahine kuini o e taloni, i he kakato ko ia ai konga uluaki o e polo kalama ki e kamataanga o e aho fo o kuini. Hoko koe koto whakakoloa ai a whio ai tahine kuini ka koe takia o e pot ngawe a whawhine. Ai a koe teu ni ki he hoko atu ki he konga honoa. Ai a koe tahapea o e ngai polo kalama o e konferenisi ka koe tataki koe ni i he Fale o ako tapu, whaiwhikau te vita ngongo tau tapu eluelu, pe foki kia whaiwhikau pensi mani akau ola tonga. Tau whanofo. Tua si pe taimi, lawa pe tau whailonga e pungpungini. Koe Koloa ia o e aho, koe whine eiki koe ni o e ako tapu, ai a koe hoa ia o e whaiwhikau malolo ko tau te ao tauwha, ka ko whiau mo e wini tauwha. Pau hena e se tua takata ki o ki tamte me pe mama loto whare, sai pe ngota whaki ki ulo pe, e whakakato e ako tapu e pungpungini. Lava ai whatongia ulunga ki e tataki e sea ko e tare kita e pot ngau e tongani e kau whaiwhikau pia mo e kau se tuata pa konferenisi ai ako whaiwhikau kaloti a tuimana. O ko whanawhanofo mai ai kau whiwhine o e ako tapu ko e kau wako angelo. Me ngahi potia si, me ngahi siasi whakakolo i e taim tataupe, iai pia moe whanki ilami, ko ke nau tōru hai longa i whanau, pia whakaata, ke nau no fo i mai a loto, i he whale lotu, hange koia koe ni, koe whanau koe ni, toko ueni, lau manu matapua ke uko hapai o fua, e he ako tapu, ai whanonga anga, koe uhi koe nau ke iki, pele ngesi koe whanki lami koe ni koe koto tāpoa ki whakawhetai o ke aia e longa i whanau i he lotu henghengi o e ahoni o nau no fo i mai a e tawhaaki koe ni o e whanki lami tō ke hangi e kau whine e koe lotu pia mo e tataki koe au whakahoko o ko fie ai foki i he a takai o e ako tapu mo ako angelo o ko whakahoko ia i he ngahi whai anga lotu o e seas whakakolo me ke whakahoko ia i he tū site ko e ngai whai anga lotu whakahoko ia hengia i he nima whakahoko whakatatau pe ke ngahi a tataki o whai e he whai ako lahi pako whahino lahi i he ako tapo ngai porsias ok tok whainga mari ke nau whakahoko he taimi ono e whiawhi pe ko e whitu ka me nofo pe ke aho tū site oko iai fo ke hoa e kau whai whikau o ke ai fo ki pe mo e wakai ki he tawhaki koe ni o e kau whiwhine ako tapu ki nau tōlu to ki ako laka tō lai tama e tau longa i whanau koe whanki lami koe koto tapu aki o kai konga i he ako tapu o ku fuai e he o fuai e he vale o e ako tapu pe koe ako angelo ai whanonga anga koe whenga ako
ko e palafononga i pe no ngai pole a fetu ok nau i ai e longa i whanau ko e ni ko e hui ko e nau tuonga pele ngesi ko e whanki lami pea e toki i kaulewa ki nau toru ok to e lahi lo tau lahi ange i he ako tapu i longa pe kau ako tapu nau ka hoa kula toko lahi au pito au no fo i mai pea whakatawange pe i ngahi whewhaka mooni aki e ngai pot folofola e whakahoko ia i he lolotonga o he ako tapu ko e whewhaka mooni aki e folofola o ku whapapau i ngahi stepu o klalaka i he kelesi i he tui pea hoko atu ai pea whai ai whaka mooni pea whai ai bakai ke kelesi to mua
Kapu moe a whio ai tai ha mai. Mai, aro, mulau mari e mao non. Kapu moe ho i o lang. Sio pimi moe selafi mi puna. Ai kawi kalanga, ai kapuha, sio sabab. Nau tolo kumata, nau tolo kapapuna. Kapu e wharelotu whakamanatu o King Charles Tupou aki. Kapu e kolosi ha whakamisteri.
tapu ki he kau whai no lahi. Tapu ki kau whai no hin. Kau whai aku. Kau aku. Tapu ki kau whai aku kutuk whakanofo. E pehe ki e whangalami. Katapu iha Liri ko tau kau whataa whare ako tungungin. Kata ke whakakakato ai poloklama o pongpong ni. Tau whapetaan ko hiwa whainga maari e. Tau tutu ni ko satala. Rako tau hiwa i pēki ai. O tia inu kori ke punake e bea istota. E whakotu atu tau koroa pāpola. O spē tau hoko ki he tari wheui. O i wheui pētā ki kresi ta. Tau tutongi atu. E a kalawa ia, tau hoko ki he ua kapu o pumpung ni. Maro. Ole ke ufa malu he tala whakatapu kakato e pangai o tua. Pe whakatolo he ke alau maari e mao ni oni koe whai ako lahi o e whongani. Kata moa e whainga maari e koe ni ke whakatu atu hatau koloa. Tau koloa aku tō pe ia me kōsperi nom taha. E nai ofa pe ia e o tua ki mamani. Ko ia nane whaake ono alo tofu pe taha ne whakatupu. Ko hi ko ia ko toa pe tui pikitai ka te ia. E koua na auha ka ne makwa e mui tai ngata. Ka venga ku fotu u ko koloa ia. E fotu he whare ako e konfenisi. Ko e kolosi. Ko e tuki mu aia e ofa e o tua. Ko e kolosi ko e tuki mu aia o e ofa e o tua. Talo ke tau whanonga mai e tau wha konferenisi. Ono uki ki tau tōre ngai maunga keresi. E tūki mua e otoa i he mea kotoa ke. Mua petai ho tau lau maari e ku tau whetonga fuka me whakaloto whoou. Ki he kolosi, ko e mea te pū ko i e te ki tau tōrua e otoa. Mua petai anga e ho tau lau maari e ko koe moau na e pau ki he mala mo i tau tea e anga hala. Ka e hoko mai e kolosi o kalaisi. Ke ne whakahoko ki tau tōru ke o tua. Pehepe mo e hoko mai e kolosi e hawha misteri. Tau tai wa fitu ni maa ke whakamā opo e o tu hapai. Ke whakamā opo a tonga. Whakamā opo a tonga ke sihova. E whai e whakamerino pe a whai e whakataua taina. Ko e whakarerei ko whai e tātaa o sisu kalaisi. Papetai anga ia o tau lau maari e tau kau mai ke konfenis koe. Ke toe whakaloloto e mou e me fine ako. Whakaloloto he kolosi. Ono ngai matakafo. Ke tau mamata ki ai. Peko mea ia whaha mai me eki toe tu. Hono ni maa pia mohono wa e mohono waka waka. Ai tawhi ai e tātaa. Ai mai mo e tātaa ko hiko koe pia moau. O e kolosi o kufu ai e ngahi koloa whakalau maari e itaniti. O ki ai e koloa e whakatomala. O ki ai e koloa ke whakafo ai e mui e me fine ako. O ki ai e koloa e tui pikitai. O ki ai e koloa e whanau fo ou. O fufu katoa pe ia kalaisi. O e kato katoa o e otua ia kalaisi. O e tumu o e ofa e otua. O e kolosi. O aki ai ene mo i ko hi ko koe pe moa. Sa nga tapu ai kai mai ka wa tapu. Fo pitaya nga ia ho tau lau maari e aho ko ni.
Koe tau heni, api ko pule la a, pangai hakai. Ke tau whamana toa, ai koloa na e whake o tua matong. Aki kai koe whaki pe ia ke siasu e siriana, na koe whaki a matonga mo maman katoa. Kamai e sisu, pia koau ka pau e hiki au ki olunga me kere kere. Te utoho aki e kakai ko toa pe ki a te au. Kato katoa ia o tua koe hui pe ke tau tui. Koe hui pe ke tau mak wai mo uita e ngata. Ai ma oni oni hau hawa. Na wangi kalau mari ma on. Ai le mai o tohi tongi ne koloa folofola. Tau konsensi. Amen. Kohi ka mau hangau puke kolos yo fa yo mau roto mo mau consens. Mea watu ke whai o ke whine a ko. Kalawa ke puke kolosi, pe tu ke muku ai kolosi ane mo wi. Mea watu kai ke whato mara. Whato mara ke kresi a koto o wi ke kolosi. Na ane whai o tau bete ange, pe omi e kresi ke veke ko mi o aia hala. Whato mara ai, kono whakangangama o i mara. Ai e tau mo'ui i e kres ai e ki kailawa ke tau tafuki fuku ke hanga ke tau eki ko sisu kalaisi ke moto malaka me ai e kakaiang ahal ke wanola e apa anton kolo tong e tau ke yang halap ko firmak ko katong malak ke faya ko tau wakatakuni katong malak e faya ko mau koloa toko e a kuaka e whapeta na ne pehe i hono roto ka kuku o aku pamai e tukure wa ko o pole ke tau pato mala ka te lava e kolosi aku ki mua e tamo ui ka pau i ka te tatu o patam pehe anga hala tau kua ahwai pau e ka te talava tu Pakapau hake koroa. Pakapau hake koroa. Amore ke pakapau pai to tango na fehui. Papapau hake he koloa. Pea koe kolosi koe ia. Pau ke tua ia sisu toi tu. Ke hoko ia koe tu ki mua. Pea koe tua mo ui. Pai ai pakatala noa kolosi. Koe tau mua ia kolosi ke tau tui. Tau mua ia kolosi ke ua te iai hape i meiu. Tau mua ia kolosi ke ne toko e tau tala a. Ilo pe ia he au. Ilo pe ia he toko taha ku wau he kolosi o kalaisi. E whametai o tau lau maari e te kai ke tau wau atu ki tau toru. Kua au mai e kolosi. Tuai tomu e au atonga kua au mai e kolosi ki Hawaii. Au mai kolosi ke siasu e siriana. Au mai kolosi ke otferente. Whametai anga ia ho tau lau maari. Whametai. Fai ai ho tau whakatono. Tau whakatono hia ko ia ko e more atu ai halaia ko toate. Lau ki tau tolu ko e tonu hia ko kalaisi. O ki tau tolu ko ia ko tungu whakataha ko kalaisi. Whakataha i he kolosi o piki ke kolosi o kalaisi. Ko e halaia ko more lava e vete kina. Ai pe ke kaanga.
hoko tau anga ko koto fa ai mo ia ko faloto fo o e ko ne au sia ai fakaton hia o ko fai e kalaisi fakaton hia ko ia fai ake tata ma onga o sisi kalaisi faftai anga ia tau lau mari tata ko ia ne fai o tau fakamaa e hanga to o atu ai anga hala ko to apeo e ya lama i ke tau tonu hia i e fofonga mai ai o tua. Pinga i o tau kawai ke fongan, koe fonga mo ui, koe fonga ko fai ai tau whakapetai ko tau tua. Wa mai e iwi e kolosi. Whakatonu hia ki tau. Koe iwi ko ia e kolosi, o kukaya mo iwi, e he karistiane e aho ko tua. Koe fuiwi koe kolosi. O kukaya mo iwi e karistiane e aho toa. Koe iwi koloa ko ia ko moana roloto. Kuoki mo hoki ke ta womi tōtou whaki tau ngāni e si fume matawai mo. Koe mea ia e kakai kua tūne. Ia tau e ko si sukalaisi. Ko nau pi tai kia te ia he aho ko tua tūne nau mo. E whakapetai koe ofa ko ia koe ofa kua. Neu mai. Ko e naho kolosi. Koe mea e tangata mo whine tui koe whakakua no kolosi. O kukui si sukalaisi. Kukui whainga mahari o i kai au whainga mahari. Haka he muonga pe hifu he te rea. Ke? E whakamu ono. Pea o kange e kaia. O e whie inua ai whanau i he ngahi mea kai o toa peo wala lava o ange o pehe. Ai whie kaia mo e whie inua ai whanau kuohi e he lau maari ke kai mo inu i he aho ko toa pe me he kolosi. Kapetai tawa umayan ki kresi kono koyo. Koyo hi kono lau e o tua koe muau koe ni whanau. Tawa ia koe hapa mousak. He o mamatua na tō he anga hala ko tolo i he tamu ui o haka i ho takakano. Kapeta lolo tonga pe i tau ke ia hala. Na pikia susu e kolosi. E lau koe lau muau koe whanau ai o tua. O tawa ia koe hapa mousak. Lenga whakaofu koe o hai ala tu na tala noa pehe. Kana e pehe la e ofa e tua i kolosi. Kana e whokti kono alo. Kene pekia. Koe hui kane lava mak koe muau. O tua. Ia kono o pepini. Ta mak koe tonu. Pe papau ko ki tau tolu ki tau hoko ko whanau ai ko ua. Tā ko whai ai ki tau whafoko. Whai ai ko tau whafoko. Fai ai o tau whafo ka ko whafo ko ia fai be lau mari e maa o. E ai ane fai e sisu ka ni ko ti masi o a te ke ofo e pe atu ko pau ke mu whanau fo o me. Whafo ko ia ku fai katoa pe ia he iwi o tua. O me kai ko iwi e tangata te ria na tau pore pe hikisia. Ka ko e iwi o sisu kalaisi. Ko e iwi o kolosi. Aia ko ngari vare ke kai whakatau ki mala. Ka kia ka kai whakatau ke mo i hange ko ki taua. Ko e iwi a ka kona. Papau e whakafola. Pea tāpua koe oi po o ko ia o bete ko te motu ai. O kai ko te po o kita e lau mari maano. Whakafo o kita e lau mari e maa oni. E te hiki ai o au sia ai maa oni. Ma oni ko e ma mo oni ai mo. Tau taloto ai fata mo ya apostolo ko Paula. Kai ke koau. Na ko mo yo fai e kalaisi ya. Mo ya kalaisi, lea kalaisi, laka kalaisi. Me ko to ape kalaisi ata. E ko ma oni ai mo ui. Ta ai lami. Ma oni mo ui ake folofola ai ko tua. Ko ai kita. Papau e whakafola. Pe koe maa oni ko ia. Pea kolo mo api huki ale kau maa oni. Io o kia e kolo. Pawhita. Teu e o. Kolo fungani a ku teu mai ka wesi ana. E teu mai kristiani ko toa. Kolo ko ia ko hevani. Kolo masani. Kolo ia ku fai kia e tau fononga pe a mai tau fei. Pawhita i ho tau lau maari e na ia i ha kolos. Na hoko mai a kalais.
E lava ke tau whanonga ai koe hala whakawakawa ia. Ke ni ame ki tau tolu ki loto he wani. Tā kanga tāpu ai e. Kai o maa tau wakata. Tuku mua ke utalatala noa atu ke kolo ko he wani. Tala mai koe kolo ku masani. Koe masani ai kolo e ku kai aunga ki ai la ape koe mahina tu ke ngai whetu. He koe lami koia ahono maa. Koe lami koia ahono laa. Ya kutala mai o kune teu ai katoanga mahono kakai. Kutala mai o teu e katoanga ia pe atake ataka. Ataka pe ko fono kofu. Whakai ne hina he tata ailan. Kutala mai ko kai ko ia e kaui kuna. O kuna hua tupe ai ahonau kalauni. Kalauni ko ia ko pare amalani ko muitai. Ne kai ngata ika kutala mai o kuna tori mo fili me akau e mo. E kuna winu me vaiola e mo. E kuna kolo holo i e loi mata ko toa. E aku kai te ai matangi, kai ke te ia hamama. O ngata e mala, o toku pe e mo. E vai e karistiane, e koloria o loto i taniti. Matua e toko ua fulu maa faa kuna kunou, i he taloni he awe lami. Tau me lami na mate tamate. Tau me lami e langi me koloa ko toa meo itani. Ta ngata koe ko he vani a mo mo itani ngata. Foto mai e kolo se sare ma whakalang. Tangi a ho tau loto. E tau wau ke a piko ia. Tau whanonga e fitu i keresi o au ke tumtumu e keresi. E maa oni hao hawa. Kai be ya kuna wausia e mo uita na ka. Tala tangata tau folofola. Tau kole ke ala mari ma on. Fe tau la lo kani ha ele mai. O tohi tongi le kola folofola. Io tau konseni si. Pai kota Paus, kota konferensi Jauh Mataha. Tua maaf, bermau tamayu hewan. Kita kuha ke koko mai hokurianga ange koia he langi pe foki maman o fare akot o conference kono te au mataha o mau wahake ai koloa fofola o pokugin ai kolosi tu kinguwa e mea kotoa pe mo ene tu kinguwa e mau mui whakafui tui tui mo ene tu kinguwa e mau ngā whare ako mo e mau whare ako tapu mo ene tu kinguwa e whandibi whanua mo teu e senturi ua o e lotu mo ngā kātua ngā
Mau no lau mari ngare mai. Ke tabuak ko whamonu ia. Mau fuha ko whangalami dere o e pongpong ni. E nau tutu ko mo atakai o nau mo iai. E nau ako. E nau lau ves lau loto. E nau lau toi whasapate. E nau whakamatu o tua ke iek. E mou ia lau marie. I nau toro ulama mai. Me e ngahi vai whanua. E whangalami ha paini. Mau no lau marie ngare mai o ke tāpua. Tāpua ki mo whamonu ia. O kumau i wahake ne a fio. King to Powon. Ke pataloni o yang tapu. A ene ngahi pisone. A hono taluni. A se pitawani pure. A ene ngahi mai moa. A ene langi mamao. A ene tau konistutone. Tau hio tu whanua. Tau hio e pure anga. Puke puke o e whanua. Tau hio e lotu. Mau no lau mari ngi hari mai. Tabuak mo whamonu ia. Mau fuhak. E tae ni kuini. Kuina nas pau. Ane ngai mai moa. Ai lau mari e sino e tamai. Ai maa mai a fion. Ane ngai whenga lotu. Ai lotu hufia. Ai tokoni whaingata ia. Ai kotu ngāo ia whawhine. Ai teke o e ako. Ai popo o e family. Ene whehu ke kāo e tonga. Ene popo. Ke taloni. Mau no lau marie. Hare mai o ke tāpua. Tāpua ki mo whamonu ia. Mau fuhak. Ai tama pilinis hokot. Tubodo al kala. Kau ngā prinses nai tatala mona pare. Ai toko naki ke fitu ko ngā. Ai whatongia ke pure ngā. Ai popo hene a fio. Ai te o whai koe kuhi ka kao tong. Ai langa hona whare. Mau no lau mare ke hare mai. Ke tāpua mo whamonu ia. Mau fuhak. Kai ne princess pure. Mo whare hoa mo heo fo. E nau tu mau e tuku whanua. E nau ofa e whanua. Mohono ngai koloa. E nau tau hirotu. E nau tau kāinga. E nau tau tofia. Mau no lau mari hare mai o ke tāpua. Tāpua ki mo whamonu ia. Mau kuhang e hoi koe whanua. O e kuno pere. E kware mea mo hoi minista. O e mea pureang. E kau tau whanua. E whakamau ngā koe whakamau po panga no fo i ngai kolo. Koe ngai community. Ai nau tau tofia. E nau tau kakai mo tau kāinga. Ai tau hirotu. Mo ofo ke a fion. Mau no lau mari e ke hare mai. Tāpua ke whamonu ia. Mau fuhak. Tangatai Palestini. Aine whehiki taki. Aine se ai konferenisi hono te au mātaha. Aine ngahi visone. Ako whatongi e whakatau sipi. Whatongi e whakaparo kita. Ahono whatongi e whakatauraiki. Ahono family.
no la mare ke hale mai o ta mo fa mo ia ma fuha ke ta lahi ngau ke asenta ngau ke community au fa au ko ta conference no te awa ka ha au no ke ngahi por kala mo to pe conference ke we ka to anga seguri wa lo mau no la mare ke ta bua mo nu ia fuak tare kita boleh ngai kalau mare kau fai kau se vai fu no apai boleh me kau fai kau ma kau fai kau ko to pe ko lang mai ke conference honau fatong ya honau whakanofu ki he ngāwe, e nau whau tu mauku, e nau whai mōni, e nau whau mōi lau mārie, e nau ahi kakai, au tō lau mārie, tāpua mu whamonu ia. Mau fuhaka e whainono lahi, kau whakaino, mau tōru he konferensi, nau tolu kai lama mai e kau whai ako e kau wako ai whangalami whare ako e konferensi ngai whare ako koto a pehe o to ngā mea puri e nau whai ako e nau wako mui e mui o mau e ko sisu kalaisi e nau ki taki he mga mōni e nau whai he whai ka maari e mui kai hau whai ka maari e nau whamon lea nau whamon i mōwi mau nō lau maari e ke haere mai o ke tāpua mu whamonu ia mau fua ke a konferension te au mātaha ngai tō kalama katoa pē utoe ai whakamanatu e kolos hātua misteri ai te ue whetukutuku mo e whoki ai konferensi ai tāni o wheitaki ai konferensi kakato mo e ngai kawei ngai whataha i le akoen mau nō lau maare e haere mai o ke tāpua ku whamonu ia o mau wahak ai wahunu hapai ai tāni o konferensi ai tau le konferensi nau tole foki nunu nga momo nau tole no wei al foki at motu mau no la mare nge tapa ko ia mau fuha di mau tol bola mai aku tapa konferensi no te au mataha kau kai nohin kau fai ako kotok panok si fangalam bok na tol ko to pe no la ba fa ta ki pai ba no la mare ke tapua ko ko mo ia ba fu ha ke tang fu conference wa fe wa no ai te we ka toanga senturi wa lo tu te we ka toanga senturi e kolis konchalo te bo ngai kologo to pe ke ma tak fa konferensi ba no la mare ke tapua ko mo ia mau fuha ka me ko meremu e mau manatu e ngai sabi mamahi isone o haki ada sai ka ya tuku hausia e ngai ka venga mahdi mau no la mare ke tapua mo mo ia mau fuha mau Filipin tai o mau Filipuna mai ke tapua mo mo ia o mau fa'u mau ngatu bai mau kuliah ke patapa ko tulong ngata yo ngal lofa ngal tapua ki ngal fukalele tau ko tuakol tau ko
Christ na ne aku mai ka mau ka lot, ke mau ke he. Amen. Tau mua mai ke whare ako ko te si rea whamaloa. Whamalo ke kau kore koe ke whai ako mo lawa hana whanoko i he pongpongi. Whamalo i he whai nondolahi tari ai mitol kama Bantong atau whai nurino kako-kako pongpongi. Whamalo ko ke whangalami. Lava tau tapu o fala he ko motor mo taha tau tuku tau ki kola fola ko kolosi ke tuki mu mo ui loa fola ia o ya ko tapu fala si fe un tau tuku moia tuki mu a mo ui tau o fai a ko o te mai tau ko senturi e tau o tau angeau o whakawhi e te when motor mo tau akotap katoa ngā tau whoo o ngāu ki ai o ngai whare ako buki akotapu e tau koe whakawhi o lawa mai o whe mai whanua ki ai pau kei tonga tap whakawhi iat o ngai whare ako o tonga ako konfiansi ka whai whakawhetari o konfiansi. Ka ke te lawa tau lululu i he pongpongeni, o kataka mea peki o longa, lululu pe toko taha ta whaki, puke ni maka ka whai e whakalelei, lawa e pongpongeni.
Pata pe mo ko to tawa na whakanoko, ko to hiva pe ko mao de ko ti mo hingwa. Pe ma ko to lu ke o mi ke whakahu ke tau ni tina ki whakanoko. Pare lo te whamanata ki ko laki ko whakaniske ko to lu. Ko e kakatoia ai polokalama i e whale o e ako tapu, ko e ka wako angelo ia, pea mo e no fo i mai koia e longa i whanau, ko e whanki lami, ai ako tapu o e pongpongini. Iai ai kinau tolu ai kau whai ako na e whakanofo koia i e pongpongi o e ahoni, pea hoko atu ai pea mo e wakai koia ki he whai ako, pea ko e whakahino hino lahi. Whakakakato ni o e polokalama ko e whakalelei. Kakatoia ai polokalama o e pongpongini, ko e mea te pue, ko e te tau tolu ai otua, ai sia te wholau ke tau whakakonfelenisi wanoa wanima, wanoa waono. I e taim te tau pe o kia i ai whakamalo maloto unga ia, ki he kai ngaloto e sia si wesiriana tau ataina o tonga, pe ki he eik palemia mo eik tokon palemia mo e hau eiki puleanga, o mafo ki ngahi kautaha i kai whakapuleanga, ko e Value City mo Comfort Zone Advantages, o mafo ki ai kautaha ko Fexco Western Union, whakamalo maloto unga ia ke eik no pele o vai whanua haapai, whakafofonga ke whale alea o tonga, eik no pele habea tui haangana, whakamalo maloto unga ia ke a Honorable David Puloka, ko e whakafofonga o e kakai ki he whale alea o tonga tapu uluaki mo e kōsili o ngāwe a kolomatua. Me vai whanua haapai, ko e whakafofonga o e wahenga haapai tahaua mo e taha tolu ki he whale alea o tonga. Honorable Meibosa, Light of Life taka, kai o mawho kia Honorable mo ale whinau, ka ko e eiki minister ai pe ia o e pot ngāwe lao mo e wholau ewa mo e takmamata. Pea e whakamalo me tim ngāwe ai komsoni whakamawholalea tonga, i e whakaokwatongia o e pongpongi ni lawa ke tau kau whakatahai, whakawhi ki mautolu,
ki he e tau whakahoko whatungia e ke hoko atu i he apongpongina i he ngahi polokalama ai konfelenisi. A koe ahoni o ke aia ngai whatungia ke he te mau whakakakato. I he tim ngā aue koe ni ai komsaoni whakamawhula lea tonga, whakamalo atu, mai loto honga ia, Sharon Elone, kai pehe whoki ki a wawahi lama, ko soakai akimeta, tuku wafu te umohenga, mana tuvaka, koe ofisa ngawe a siapani ki tongani, koe ofisa ngawe ofa, ko a susa, pea o ko kau whakatahi a polokalamani, mo e whakapa apalahi, ko au rakmata moala, malo apito ho mo mea mai, ka mo mea.